kan semua ini diperintahkan oleh Allah bukan tanpa tujuan. Ya. Tujuannya adalah tanha anil fahsya'i wal munkar. Nyatanya saya sholat kok mungkar-mungkar, paksa-paksa. Lihat yang bahilul baru habis Jumatan. Nah, itu dia. Tadi belum kita, mata kita, mulut kita. Kok maksiat terus, haji udah bolak-balik. Ribah juga ini ya. Akhirnya apa? Wah, percuma aja nih uang bahkan ibadah. Akhirnya apa? Nggak mau ngapa-ngapain. Tidur. Tidur. Bangun zuhur ke kamar mandi, makan, tidur lagi. Bangun asar ke kamar mandi, mau tau kencing, nggak ngapain, tidur lagi. Bikin dosa. Tidur lagi, ditegur sama dia. Hei, kamu tidur mulu. Iya. Ditegur sama Allah. Kamu saya lihat belakangan ini tidur mulu. Iya ya Allah, tapi saya tidur kan bersama engkau. Loh kok bersama engkau? Aku tadi kan ngobrol. Saya terentang tadi kan ngobrol sama engkau. Mana ngobrol buktinya? Nah tadi apa saya bilang, Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Dengan atas namamu. Kalau saya bilang dengan atas namamu itu Pak Meno di depan saya apa di jauh sana? Kalau melihat dengan atas namamu. Pak Meno di depan saya apa di jauh sana? Dekat. Berarti saya tidurkan sama engkau ya Allah. Ngobrol tadi sama engkau. Dan aku tidur atas nama engkau hidup Pak Meno. Dan aku juga engkau. Buktinya banyak yang nggak bisa tidur sampai minum pil tidur. Iya. Itu nyindir saya. Karena engkau tidur. Itu nyindir saya itu. Enggak loh ini kok. Saya itu nggak pernah tahu. Kebanyakan pikiran begitu. Dan engkau tahu bahwa aku tidak punya niat untuk tidur. Aku tidur karena engkau. Loh, Itu kan lupa. terus kamu niatnya apa? Loh justru saya begini, ini niat saya untuk mencegah perbuatan keji dan mungkar. Karena menurut pendapat saya, tidur ya yang lebih efektif untuk mencegah perbuatan keji dan mungkar. Wah, cakep kamu memang hambaku benar. Engkau lah orang yang kenal aku. Engkau aku angkat jadi wali. Kudo. Ini gara-gara tidur. Gendeng nih. Jangan di Facebook ya. Dan kemarin saya ngobrol sini. Tahu-tahu di Facebook ada. Iya ini dia itu. Ini kan orang bilang cawarta aliran sesat. Permasalahannya sampai mau kenal nggak sama Allah itu? Betul banget. Jangan. Ya ada yang lebih nikmat dari surga, nggak ada apa-apanya. Oh, zaman pengen masuk surga kenal sama yang punya enggak? Nah, Saya bisa begini karena kenal Pak Hasan, kenal sampean. Kalau nggak sampean usir saya, ngapain itu orang gila? Udah rambutnya gondrong, ngompong, ya kan? Tanya omong. Gimana kira-kira gimana? Betul banget. Kalau ini dianggap baik, silahkan sampean amalkan. Tidur. Insya Allah dapat 40 hari diguyur dan semen ember sama itu dan iya. Jangan tidur mulu. Sekarang pertanyaannya, apa Cak Warto bisa begitu? Saya begitu tiap hari. Oh saya ini bangsawan. Bangsa tanginnya awan. Golongan orang yang bangun siang. Omongan melek. Berarti lebih mengenal yang tidur daripada yang ibadah. Nah iya tuh pada tiap hari kayak begitu Nggak kelakuannya. mengenal Allah. Gendeng aja. Betul. Iya. Loh, enggak gitu, ini kok ngobrol orang gila. Orang gila begini ngobrolnya. Nanti kita rame-rame ke tempat Pak Cak Warto. Ayo, Kita tidur. ayo. Saya jamin. mungkin jangan disiram duluan ya. Enggak. Ntar ada yang ngira Kalau nggak percaya. Jangan, ntar maksud siapa yang bininya datang duluan situ. Oh, gitu. Ya, bener. Makanya saya pesen sama anak-anak saya, siapapun yang datang ke sini, siapapun, saya nggak peduli mau orang Islam, saya nggak pernah tanya agamanya. Mau siapa kayak dia, bangunin ayah. Dia tamu saya. Kalau emang orang itu beriman, hormati tamu. Jadi sambut tamu, hormati tamu, layani tamu, jamu tamu sesuai dengan atas kemampuan yang ada, dan jangan pernah berpikir apa yang dibawa tamu. Iya kalau tamunya bawa, kalau enggak kecewa kita. Makanya saya dulu pernah geger ya difitnah kemana-mana gara-gara apa? Lulus berarti.
Siapa? Gara-gara wakilnya aku Oh, yang lulus. kepada orang kan. Udah lulus. Udah pensiun berarti dia lulus. Iya kan? Nah, karena saya nggak pernah nanya dia agamanya apa, dia tamu saya kok. Ya ajaran agama saya mengajar kalau ada tamu hormati. Kalau memang kamu terima, udah selesai. Ya, enggak pernah nanya saya. Mau kayak mana datang orang mampu datang. Anak-anak ngapal teler, apa yang udah lari pakai rumah. Itu lagi mumet. Makanya saya nggak pernah mumet. Bukan nggak punya masalah, orang itu punya masalah, punya itu. Cuman saya baru pengen mumet, datang orang mumet, nggak sempet mumet. Bahasanya lagi nggak mumet. Bukannya nambah mumet. Lagi Kalau mumet mau nambah nambah dapat yang semua bagus juga. Double kuadran. Yang punya ilmu berarti. Jadi kalau mumet sama yang itu. Ya kan? Saya udah mumet, masih ada yang lebih mumet. Nggak sempet. Akhirnya hilang. Ya, alhamdulillah itu loh. Baru mau mumet, yang mumet datang. Iya, lebih mumet lagi. Mumet Mumetnya lebih parah lagi. kemana aja nyaman. Karena saya nggak pernah ada beda boleh ribut jangan. Betul. Ya manusia harus beda. Masa saya sama bahasa harus beda. Komunikasi jadi bagus karena unsur yang berbeda. Sama semua yang nggak bisa jadi. Kotak aja. Biar ada tantangan. Oh iya. Dulu laki semua nggak jadi sampean. Disolati semua. Iya. Terus ada permainan. Beda itu mesti berlawanan. Makanya Jepang itu bikin sendal jepit itu ya sepasang berlawanan. Lalu kan dibikin kanan semua. Itu sendal. Sendal jepit. Oh. Itu sekelimpat terus. Pertama kali sendal jepit kan Jepang. Iya, benar dia pernah. Iya. Emang terkenal. Itu. Jadi cobalah berpikir itu positif aja. Walaupun kelihatannya orang tapi jangan. Itu nggak dengar, jangan ada instruksi loh. Nanti terus pengurus masjid Darussalam terus membuat fatwa. Besok sholat subuh azannya diganti. Harusnya as-sholatu khairum minan naum diganti an-naumu khairum minas sholat. Iya. Salah. Tapi tolong amalin dulu. Dok. Tidur terus. Dan gini loh, gimana sisi baiknya? Tidur itu hangat bro. Kosong. Kalau kita hidup ini, Mau apa? Kosong aja. Lagi kenapa? Oh iya. kalau hidup ini sikap kita bisa seperti orang tidur. Hangat deh. Walaupun Boleh kita putih aja, tidak Jangan apa-apa. dingin pokoknya udah. Ini lah hangat. Kalau ini lagi mau dingin nih tumben nih. Ya. Hah? Iya. Biasanya hangat. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Iya. Mantap. Ngorok.